Tšau, barbekassad! Tervitus! Täna me räägime Martiniga temperatuurist ja selle kontrollimisest. Termomeetrid teemaks, Martin. Ja. Ja neid on tegelikult... Okei, meie poodides ka on üsna lai valik. Kui hakkad maailmas ringi vaatama, siis lööb silmest ikka täitsa kirjuks. Et kõige baasimasi, mida enamus tõenäoliselt on kuskil suvalistes poodides näinud, on sellised välised termomeetrid siis põhimõtteliselt. Nagu meil on siis Streamfire'is Meatspotter 100 on see asja. Jah. Kuhu käib 2 sondi külge, lähed lihasse. Võtta, mitu sondi siia läheb? Kuni kuus, jah. Kaks on kohe kaasas. Kaks on kaasas ja kuni kuus käib, jah. Ja, plus tal on siis ahju temperatuuri mõõtmiseks juba asi kaasas veel seal. Jah. Et saad risti vahele panna ja siis risti sondi läbi. Aga, et siia sond taha, see lihasesse... Siia sond taha, see lihasse ja näitab sulle temperatuuri. Siis siit edasi, tegelikult ka see Meatspotter teeb edasi sammu, ehk siis on võimalik telefoni piiksu saada, kui sul asjad valmis on, eks? Jaa, sa saad ära ühendada telefoniga, saad siia panna endale alarmid madalale temperatuurile, kõrgele temperatuurile ja siis ta annab sulle teada lihtsalt, et kui sa millegi pärast on jäänud siiber kinni ja temp liiga palju kukub ja või on siis siiber liiga lahti, temp liiga palju tõuseb ja siis ka samamoodi liha siis temperatuuri saad sa monitoorida. Siis järgmine samm sellest on veel, kui on masinatel juba wifi küljes. Ehk siis sa saad minna vahepeal poodi õlle järgi ja sul taskus hakkab piiksuma, saad naisel helistada, et mine keera midagi. Et see on järgmine samm sellest. Mm-hmm. Ja siis on meil veel täitsa ilma selle aparatuurita, ehk siis need Meter ja tegelikult on teisi brändi ka veel juba, kes see on üldse ilma juhtmeta süsteem. Aga need on siis Bluetoothi ühendusega telefoni külge. Ja siis on ka osadel, kus on siis nii-öelda nagu Meteril on selline blokk, mis tempi ei näita, aga ühildub wifiga ja siis sa saad ikkagist wifiga ka jälgida. Aga noh, see on kõik telefonis. Et mina vanakooli mees, mulle üldjuhul meeldib see... Ekraani vaatamine. Tähendab, mitte vaatamine, aga selles suhtes, et see, et ma isegi pole seda austuselis ise kordagi nagu telefoniga ühendanud, sellepärast, et nagu... Mulle meeldib see, et ma ei pea kuskilt mingit telefoni otsima. Okei, selles suhtes, kui ma olen mingi võistlussituatsioonil või kuskil mujal, et mul on eelseadistatud või teen mingid pikad lihad asjad, eelseadistatud puhurid ja okei, selles suhtes, et seda ma jälgin võib-olla telefonist. Aga tava küpsetumise ajal ma ei... Mulle meeldib isegi ausalt, et ma olen ka nii vana kool, et ma Inkbirdil algus ühendasin ära, aga pärast ma ei ole viitsin telefoniga seda jamada, et ma olen pannud ette, et ma tean, et see on see temperatuur, ma ei hakka üldse mõtlema. Sama oli see, et kui ma võistlustele läksime, siis ma nüüd ostsin ju ka neid Inkbirde, neid vanu just juurde, et hea on sealt rattakesest peale keerata ja ära unustada, et sa ei pea nagu iga kord mingi telefoni, wifi, toota, Bluetooth, siis vahepeal on mingi kontoga seotud ja siis see on mures on nagu palju. Et siis sellepärast me jõuame tagasi selle juurde, et meil on nagu hea, kui on lihtne. Üldjuhul on ta tore, kui on ta ka tegelikult juhtmega ja patareidega, sellepärast, et patareid saad kiiret välja vahetada, kui sul on aku peal, siis võib juhtuda näiteks see, et sa hakkad küpsetama ja siis vaatad, oi, aku on tühi, ma nüüd pean hakkama pulka laadima, patareid ka ei ole, pean patareid panema, siis läheb sul 3 tundi aega enne, kui sa saad küpsetama hakkad, okei, võibolla 3 ei lähe. Mul on olnud selline aparaat, mitte see Dreamfire see, aga mul oli Inkbirdi oma, mis oli ka akuga seest ja siis laetav. Ja võistlusele minnes avastasin, et kurat tühi on. Ja siis oli palju segadust, kus ma seda kähku saaks laadida. Siis oli ka autoga sõites, siis laadis nii palju kui võimalik. Jah, selles suhtes, et eks leiab alati lahenduse. Jah, aga mis ma tahtsin rääkida nende masinate juures, kus on siis need juhtmega, okei, meie siin on see näiteks, aga see valik on must miljon. Millist osta tahad, oma hinnaklassis raudselt leiad midagi. Aga mida vaadata selle juures? Sond. Vaata, mis otsaga see on, mis sond seal on ja kas seda on saada eraldi. Sest et sondid, meeldib või ei, need on püsikulu nii öelda.
neid läheb, need lähevad puruks, midagi ei ole teha, seda enam ellu ei ärata ja sul peab olema võimalik minna ja asendada oma sond, mitte garantiikorras seda ei tehta, sellepärast see ongi kulumaterjal, aga sul peab olema minna ja võimalik siis oluliselt väiksema summa eest kui terve komplektori minna ja osta endale sond. Ja. Et selle kohta, kuidas sondi kalibreerida ja kontrollida, selle kohta meil on eraldi video olemas, et vesi keema ja otsad sisse, et seda minu otsi meie kanali pealt. Aga jumala eest kontrolli, et sul oleks võimalik, et kuule, sond läbi, läheb järgmine. Et see peab olema võimalik, sest et muidu sa põhimõtteliselt pead masina minema viskama. No jah, iga kord osta tuua masinast, et kindel on see, et ükskõik kui palju neid erinevaid tootjaid on, kõikidel on alati mingisugune natuke teissugune takistus ja natuke teissugune, no okei, otsa võibolla suudad sa leida enne samasuguse, aga ilmselge on see, et see takistus on tehtud selliselt, et ta ei sobiks. Et see on nagu, no, tegelikult on see nõme, aga nii see on paraku. Ja. Teine asja on see ots ka, et päris paljud kallim otsatootjad teevad väga paljud erinevate otstega seda, et neil on need pistikud on erinevad, eks ole. Sellega vaata ette ja teine asi, lahtised otsad sinu asjaküljes tähendab seda, et see asi ei ole üdini veekindel, et need otsad siin, mis paistavad. Nii, aga siis lähme edasi, on veel meil käsitermakad. Käsitermakad, jah. Et tegelikult see on grilli abimees number üks. Üleüldiselt termomeeter on selles suhtes grilli abimees number üks, et kui sa tahad ikkagist ostad kalli steigi ja mõtled, et oh, ma nüüd lõssin nendele kalli grilli ja lähen nüüd koju ja küpsitan selle väga hästi valmis on ja siis tegelikult sa alati välja nii ei kuku. Et sul on vaja ikkagist teada, millal sa küpsetad või mis temperatuuril sa küpsetad, noh, steigi puhul ei ole nüüd nii tähtis, aga kuhu maale sa küpsetad. Et meil on siin laua peal kahte sorti, erinevas hinnaklassis, Dreamfire oma on selline lihtsam kodukasutuseks. Ta mõõdab suhteliselt täpselt, no mis suhteliselt täpselt, 2 kraadi sees. Ta on kahepoolne, ehk siis on siin pool otsas on meil kiir termomeeter ja siin pool otsas on kiiri liha termomeeter ja siin pool otsas on meil siis pinnamõõtmistermomeeter, et sellega saad siis nii-öelda vajadusel pitsaplaadi pinda mõõta või siis grilli risti seda ka samamoodi, sest see steigil on ka tegelikult võistussteigi juures me olime sunnitud kasutama Thermapeni seda IR-i nende uut mudelit, et see oli nii nagu, on ka nagu natukene nagu oluline. Jah, ja siis on teine ots hinnaklassist, kui me ikkagi... Jah, täiesti teine ots, ma peaks ütlema. Et kui tahad ikkagi profiaparaati, siis tuleb maksta nii umbes 4 korda rohkem, aga et siis on ta tegelikult ka käsitööna Inglismaal tehtud ja siiamaani praktika näitab, et see lubatud one, ehk siis ühe sekundi mõõtmine töötab. Ühe sekundiga näed sa oma liha sisetempi. Teiseks, nad on suhteliselt pommikindlad. On. Et ei ole näinud veel, et pekki läheks nagu midagi. Et ma tean, Eestis on üks läinud, et nad pillesid selle maha ja astusid kohe peale ka. Et siis läks katki, aga muidu keegi rohkem ühtegi juhust nagu ei mäleta. Minul endal on vist äkki 4. või 5. aasta jooksab, et selles suhtes, et tolle hetkel ei ole. Ja see oli see mingi pro-versioon. No, ta oli kallis, selles suhtes ta oli kallis. No, tal on lisa feature'id, et ta keerab, on ju selle, no, kumba pidi sa hoiad seda ja ta on kiire, on ju. Aga miks mul see on, ma kasutan teda võistustele, et mul on nagu tähtis see, et ma päriselt nagu saaksin hästi kiire tulemi. Et kodutingimustes ise austajalis kasutan seda ja mul on veel üks sellest veel odavam kiirtermomeeter veel. Et mul on hästi mitu kohta ja siis ma ei viitsi nii termokaid kogu aeg edasi tagasi teda, muidu unustad enda ma tähtsa. Okei, mul on sellest odavam termomeeter kodus ausalt ka. Mul olid kõik unenud siia ja plaan oli liha teha. Ja ma ei hakkanud sõitma linna sellepärast, et endale termomeetrit tuua ja siis ma kasutasin seda. Ma ei hakka kordama neid sõnu, mida ma seal grilli ääres ütlesin samal ajal. Okay. Sellepärast, et see oli päris frustreeriv kogemus, et ma natukene nagu siit allapoole ma ei läheks nagu enam mitte mingil juhul, et see teeb oma tööd üsna kiiresti. Yeah. See mulle meeldib ka sellepärast, et sellel on see nii-öelda
ergonoomikad on nagu nuga käes põhimõtteliselt ja see tunnetus, mis on kõige olulisem minu jaoks, et ma katsun seda liha pehmust, tuleb sellest kuidagi tänu sellele gripile nagu juba hästi. Ma ei oska seda öelda, see on mingi tunnetamise küsimus. Ma olen harjunud ka, ma olen rumal selles suhtes. Kuna ta on ise on nagu hästi selline konkreetne tükk, siis tal on see, et see tunnetus, kui see lükkad, siis ta nii-öelda sellest kohe kõige esimesest otsast nagu kohe tuleb sulle nagu käe sisse, et selles suhtes, et võib-olla sellel on see, et tema see kooste on natukene võib-olla selline, et ta ei ole nagu 100%, siis ongi see, et siis sa lükkad sisse ja okei, sa võib-olla ei tunneta lihtsalt, aga lugemisad sa väga hästi kätte. Huvitavaid fakte veel siia juurde Termopenist. Termopen esiteks on inglise firma, see on igavesti olemas olnud. Mm-hmm. See Eti on siis see tema firma ja seal on omanike ringis Eesti sugemeid. Mm. Et kes ei teadnud, siis sõike asjad, et see on olemas. Et seal keegi on vist abielunud kellegagi ja siis ongi Eesti inimene on seal perekonnas tänaseks ka veel mis sees. Vot. Selline lugu tänaseks siia lõppu. Sina, kui tahad midagi mõõta, tee oma valik, sest valik on meeletu, aga proovi neid näpunäiteid jälgida. See hoiab rahakoti rohkem koos. Närvid ka. Ja. Ja hakka meie kanali jälgijaks. Tulen neljapäeval tagasi, sest siis on mingisugune retsept jälle eetris. Ja käiga ära parvekassad.ee. Seeliks aga, tšau baka! Tšau!